Politika ha Baybay City, nagtitikapaso na. Yinukot-yukot nga tagsuporta ni Malot Galenzoga, nagmartsa para daw han pagbabag-o. Pero pira nga Baybayanon, nagdig-on nga buwaon hi Malot. Mga hin nagkaada hin Blue EDSA ha Baybay City han maglibot ha mga kalsada an yinukot-yukot nga tagsuporta ni Malot Galenzoga. Mga pa hin nagkaada political rally dungan an panawagan han grupo hin pagbabag-o han syudad. Nadiri na daw hira han mga kari. Pero para han iba nga molupyo ngadto, gin-uuwat la daw ni Malot an mga residente. Nagpapatrol, Melanie Bico. Yinukot-yukot nga mga molupyo han Baybay City an nagbaktas han kakalsadahan han syudad kakulop. Hira an mga tagsuporta ni Malot Veloso Galenzoga nga desidido na gud daw dumalagan ka alkalde. Karon jud ko makaingon nga wa nay Baybayanon nga talawan, wa nay Baybayanon. Katapos han parada, baga pa hin nagkaada political rally ha Veterans Park. Malot Galenzoga, siya akong pag-asa. Malot Galenzoga, asenso sa mataas. Sumayaw nga nagpakpak an mga tagsuporta ha jingle ni Malot. Sumala han supporters, baga daw ini hin nagin Blue EDSA, kun diin bumara sa parke an por lo menos 28,000 ka tawo. Ngayon lang maririnig ang sentimento ng mga Baybayanon for the first time. At saka for the first time, ang opposition sa Baybay nag-unite para sa isang kandidato. Nadiri na daw hira han mga kari nga waray man daw nabuhat. An kongresista yana ngadto hi Jose Carlos Cari, mayor an iya asawa nga hi Carmen, ngan vice mayor an anak hini nga hi Michael. Parang kani-kanila lang lahat eh. Eh, kailangan talaga parang may panibagong pamunuan na naman. Ngaran-ngaran la daw nga syudad an Baybay, kay waray man daw ini dumukwag. Problema daw liwat an hospital ngadto. Pakiramdam ko, yung negosyo namin dito, walang pag-unlad eh. Pati, oo, yung katulad ng kopra namin. Nagtataka kami, bakit dun sa ibang lugar, mataas ang halaga ng kopra, bakit dito, bagsak? Yung mahirap dito, lalong naghihirap. Na-admit ng mister ko, ultimo bulak, cotton, kami pang bibili. Naghintay kami nga magbago na kami nga sa congressman, mayor, mayora. Ang gusto lang namo magbago-bago. Pero para ha iba nga residente, diri na kinahanglan hin pagbabag-o kay damo naman daw an nabag-o na han pagkapot han mga kari. Waray daw kamatuoran nga waray nahimo an mga ini. Hi Galenzoga daw lugod an nangunguwat nga nagkakawsa hin samok ha politika ngadto. Yung ano ni Malot, parang sinisira lang yung ano dito. Sinisira yung... Oo. Sinisira yung ano, sir? Yung ano, yung pag-ano ng politiko dito ni Malot, parang ano lang sa ano sa mga tao, yung niloloko lang yung mga tao. Diri ngani daw hira nakilala kan Malot nga yana man la daw nagpakita ha Baybay. Pero dayon liwat dumepensa hi Galenzoga. Hindi namin siya kilala. Kasi bago lang siya dito nung pagtakbo niya dito sa ano, sa Baybay. Ako, no, pinanganak ako sa Baybay. Oo. Si Mayor Carmen Cari, pinanganak siya sa Cebu. Ang magulang ko, no, taga Baybay talaga. Hi Galenzoga in napapatud pa ni Mayor Carmen Cari. Hira nga duha, napapatud pa liwat ni Mano Jesse. Veloso man an apelyido, ha mga kari hiya naugop, pero kunta daw diri mahiunong hin politika an relasyones han ira pamilya. Basta wag na lang yung intriga, masama talaga yung intriga. Doon ang mga tao, "Ano ba tayo, magpinsan naman kayo, bakit ganun kayo?" Ano, wala, intrigahan. Kung tatakbo ka, tatakbo ka lang. Hi Mayor Cari in bugto ni Mayor Matin han Palo ngan tiya ni Governor Icot Petilla. An third termer nga governor in plano saliwanan han iya bugto nga hi Dominic. Pero an Kapitolyo in plano liwat bawion han mga Romualdez, ipinaagi han anak ni anay Governor Kokoy nga hi Philip. Kaalyado naman ni Philip ha Baybay hi Malot. Sunod pa nga bulan iton pag-file han mga sertifiko de kandidatura han mga gusto magkandidato, pero dinhi ha Baybay, yana pa la nasasabtan na kon hira hin-o an mga gusto magkapot hiton renda han pamunuan, ngan sugad-sugad hin magigin mapaso an asdangay. Tikang ha Baybay City, Melanie Bingco, TV Patrol Tacloban.